dyma ni, nôl i'r gogledd, i'r Cobiau Cymreig, yr adran dy. Ac dosbarth bach, ond dosbarth da wedyn ni, yr Ebol y 2 flwydd. Ac oedd rhyw 5 wy'n deall Owen. Ie, Ti flaen y beirniad? Ie, y beirniad eleni yn y sgant o frydfa Northwick, dwi'n meddwl. Ie. Ac ei ddewis cyntaf fe. Ie, Thomas Parkinson, dwi'n meddwl, sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Parc Eduardo. Ac yn ail, ie, yn dyna fe, ie. Tipyn bach o wahaniaeth yn y patrwn yn y dosbarth hyn, Owen, o beth wy'n gweld. Ie, mae hynny'n wir, Rob. Pan mae gyda ti on 5 yn y dosbarth, mae'n anodd wedyn cael cysondeb yn y teip. Odi? Pe bydde gyda ti ryw 10 ar 20 o gyffylau yn y cylch wyt ti'n medru wedyn dewis a dethol yn seiliedig ar y teip, ond pan mae on 5 gyda ti, mae'n gwneud y job yn y reit anodd yn dwi i fod yn gyson gyda'r teip. Odi, ti fel bod ti'n edrych gormod, yn dwi ti goffod edrych gormod. Ond ie, maen nhw wedi cael ei siawns i ddangos i'r beirniad. Y chwys yn amlwg. Odi. Ar y talcen. Fe fydd hi'n twymo fyd. Wy'n gwybod beth oedd y tymerau i fod heddi, ond ddim lot yn well na ddo. Tyma bach, wy'n deall. Ond wy'n deall bod yr wythnos i ddod wedyn, i fod lot yn well yn dweud ar tymerau. Ond ie, ni'n gweld Maribane yn dwylo y cystadleuwyr yma. Felly, dyma ni ar enillydd. 899, Thomas Parkinson, Parc Eduardo wedi cael ei magu gan Mr Daniel Morgan o Lambed. Tad wedyn drogida Stormy Tempest ar fam Parc Gorgeous Lady. Ac yn ail, Brynhoethon Velocity wy'n deall ac yn drydydd fe oedd Stormy Oak, Mr Morningstar. A dyna dewis y beirniad yn y dosbarth yr Ebol 2 flwydd. A dyma ni enillydd yr dosbarth Ebol 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn i Thomas Parkinson ac Parc Eduardo.